here, we are proud. We want the world to come to us and be a part of our hopes, of our dreams, of our new beginning. We will make a different start. We will now open up our door, a city like you've never seen before. Come feel the vibrance, come hear us shout. Experience magic, come to the south. With one proud city we welcome you. What you've been looking for, we have it too. With our commitment, we want you to know that we are here and we're about to show that Naga smiles to the world. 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 Sa tuyang pag-urlayan ang mga proyekto kang syudad, sa tuyang tukaron ang mga impormasyong pangkauswagan sa mas pinahiwas asin pinausog na programa kan lambang na genyo ang Naga Ngonian. Kada Sabado alas 10:30 nin pagkaaga kay ba sinda kakamping Allen Riondaga asin kakamping Nick Motos ang Naga Ngonian. Pasada kan mga bareta. Suspitsado sa Basag Kotse, dakop kan sarong Gwardya, tinawan, komendasyon. Tinawanan ning komendasyon kan konseho kan Ciudad ni Naga ang sarong Gwardya na nakadakop nin sarong suspect kan Basag Kotse. Ini kan aldaw nin Martes mismong si Kapitan Vidal Castillo, Liga ng mga Barangay President as in ex-officio member kan sangguniang panglungsod ang nag-deliver nguna kan sa iyang privilege speech antes man na ipasar kan konseho on joint and collective motion ang komendasyon ni Jefferson Gutierrez. Ako ang security guard nag-angaran na Jefferson Gutierrez kang kipayo Kalabanga, Camarines Sur. With this confirmed, Mr. Chairman, and with the consideration of this body, I would like to sponsor a resolution recognizing and commending the bravery of security guard named Jefferson B. Gutierrez for apprehending a suspect of Basag Kotse in the city of Naga. Apwera kan komendasyon o pagtaunin onra ang gwardyang si Jefferson Gutierrez ang nakatalaan man na tagamahan in cash incentive. Katakod kaini, personal na pinagdumanan ni Mayor John Bongat ang sinambit na gwardya asin pinagpasalamatan huli man sa iyang marhay na naginibuhan. Bali itong guard, actually, I personally congratulated him, si Jefferson Gutierrez, para mapasalamatan siyang personal sa iyang sabihin tang heroic act na pwede man nga ni bako na siya sa luwas naman to kan sa iyang trabaho pero pinagmaray na dakupon niya itong caught in the act of itong pagpasa kang salming kang kotse. Huli man sa pagrekonusir sa marhay nagibo kan gwardya. Kaya sa maabot na August 17, magkakaigod kita ning sa Lunes flag racing. Tatawan ta siya ning komendasyon as in reward para lalo pang ganahan at ma-motivate pa si iba na arugon man siya o pangarugan siya. Para sa Naga News, Myra Revilla. Very good challenge sa City Hall, nagpapadagos.
Sa pagpapadagos kan Belly Good Challenge na pigpapadrinuhan kan City Health Office, nakuha ni Roberto Quiliope ang pinakahalangkaw na bawas sa sukol nin waistline na uminabot sa 6 cm. Sa saindang 4th monthly weigh-in, siya pigsundan ni Dalalaine de Matera as in Victoria Christine Arius. Sa sunod na bulan na iaanunsyo ang grand winner sa nasabing kompetisyon. Para sa Naga News, John Breeze. Magkapirang resolusyon ipinasar kan Peace and Order Council. Tulong mga resolusyon ang ipinasar kan Peace and Order Council o POC. Asin iniyan ipinagpaabot ni Vice Mayor Nelson Ligasyon na yuman na naging presiding officer kan nagtalikod na meeting. Sigun kay Ligasyon, Igwaman pong nakalista in connection with the concern of the Philippine National Police that submitted to the Sangguniang Panlungsod its local anti-crime action plan kasabay po kan resolution kan Peace and Order Council na pigpasar ka nakaaging POC meeting kan Martes. Mukhang kaipuhan po ini kan Philippine National Police. And in connection with the POC meeting, maisabi ko na din po na igwa kitang importanteng mga desisyon na pighaman. Like for instance, this is to show full support to the Philippine National Police. Number one, we passed a resolution allocating as well as authorizing the release of 100,000 in favor of the Philippine National Police for its anti-illegal drug campaign. Pandua, nagpasar din po kita in resolution authorizing the release of 120,000 to be utilized for the purchase of 4 computer units internet connected. Ini po may kinaaraman man po ini sa administrative needs kan Philippine National Police. And then of course nasabi ko ng inot na base sa pakiulay kan PNP na hagadon sa Sangguniang Panlungsod na magpasar nin sarong measure approving the local anti-crime action plan. So ini po si Nagkapirang pag-uulayan kan Sangguniang Panlungsod. para sa Naga News, Myra Revilla. Organizer kan Milo Marathon, inumaw ang Ciudad ni Naga. Aantisiparan sa aga ang ika-39 National Milo Marathon digdi sa Ciudad ni Naga. Kan nakaaging Lunes, nagresibi ang Ciudad nin komendasyon hali mismo sa CEO kan organizer kan nasabing marathon na si Rio de la Cruz kan Ran Rio. Ang Naga binibisto sa matrayumpong koordinasyon kan mga team coordinator sa syudad. Si Vice Alcalde Nelson Legacion, kaibaan sa iyang mga konsihal ang nagawad kina Public Safety Office Head Lito del Rosario asin ki City Health Office Head Doc Borja. Nagtauman kan sa iyang mensahe ang race organizer digdi sa syudad na si Francis Barha. Ang Milo Marathon is the longest running event sa buong Pilipinas. Is 39th year na kaibanan ang Naga City. Kita tung last year ugwa kita ning 10,000 runners na nagsali sa tuya. And hopefully ngunya na taon sa Sunday magirilingan kita sa SM ang starting line ta ongoing yung registration ang 39th National Milo Marathon. Building champion in life magkairibanan po kita. Para sa Naga News, John Breeze. Ika-104 anibersaryo kan Naga Central School II, pigselebrar. Nagselebrar ka nakaaging Martes ang Naga Central School I kan sa indang ika-104 taon in pagtaon in dekalidad na edukasyon sa primary as in intermediate levels digdi sa syudad ni Naga. Saro sa mga highlights kan sa indang selebrasyon and field demo kung sa inagbarayli ang mga estudyante poon grade 1 hasta grade 6. Sa entrevista kay Francisco Leo Damasig na iyoan namamayo ka nasabing eskwelahan, sa iyang ibiniklad ang mga aktibidades sa indang anibersaryo. Ano po, 100 for founding anniversary, series of activity, punanta po sa misa, then we have the opening, recognition of the alumni, by batch, so po nag-aratin sa tuya, then pagkatapos po kayo
ikaw po kita kan mas demo in line with the wellness program. Then, from 1 o'clock up to 3 o'clock, parkour games para sa panaki. Then, after that, iba po kita itong selection for Miss Foundation. Nagpaabot man kan sa iyang mensahe si Damasig sa mga stakeholders ka nasabing eskwelahan. Well, sa gabos po, sa stakeholders, sa mga eskwela, sa maestra. So, well, greetings na happy 104th founding anniversary. Para sa Naga News, John Reese. Detalye sa Neon Run, ibiniklad. Ibinaklad na sa publiko ni Kagawad Ray and Cedric Rentoy ang gigibuhon sa Neon Run sa Aldao nin Lunes. Ang Neon Run ang saro sa mga highlights ka selebrasyon sa Jesse Roberedo Day sa Petsa 18. Ang Neon Run po sa August 17, ang proponent po kani si office ni Congressman Lenny Robredo na itap lang po kita dahil nagkaugwa na si City Youth Officials. So ang tigtap po si City Youth Officials Committee digdi sa Laugang Ciudad ni Naga. Sa August 17 po kay kabus na events sa patungkol kay Secretary Jesse Roberedo si school-based sa kasi community-based mangyayari sa 17. Ang Jesse Roberedo Day isinisilibrar sa Aldao nin Martes asin dagmang na mga aktibidades asin programa ang gigibuhon. Para sa Naga News, Jeff at Chas. Meeting kan Technical Working Group para sa mga programang pang-kaakian, ginibo. Nakondusir na nin meeting ang Technical Working Group digdi sa Ciudad tanganing mas lalong pakusugon ang karahayan para sa mga kaakian. Asin tawanan ng disiplina ang mga ini na day naman pinagkukulugan. Mismong si Alcalde Jan Bongat ang may paliwanag dapit digdi. This is being spearheaded by Plan International and with the support of the European Union. Tapos yung dyan ang Bantay Pamilya, Lakas ng Kababaihan, Naga City Council for the Welfare and Protection of Children, yung dyan ang Women's and Children's Desk, ang Naga City Police Office, yung dyan ang Naga City Urban Poor Federation, yung dyan ang DepEd, as in iba pang private sector stakeholders. Sigun ki Mayor Bongat, mahalaga ang tiripon kan Technical Working Group. Para maging komprehensibo ang sa tuyang programa diyan sa pag-aabot ng positive discipline. Ito bagang pagdidisiplina ng mga akin na dahil makaipuan kulgan. Iyan ang pigorlayan dyan na maging parte na kang kultura digdi sa tuya, sa Ciudad ni Naga, both in school or even in the barangays. Mas maray na kumbaga in technical working group will be able to recommend measures para mas maging kultura in peace. Pagparabantayan ta na sa layan, dapat maging habit na ang pagrespeto sa mga kaakian. Para sa Naga News, Myra Revilla. Sa tuyang pag-urlayan, ang mga proyekto kang syudad. Sa tuyang tukaron, ang mga impormasyong pangkauswagan. Sa mas pinahiwas, asin pinausog na programa. Kan lambang na genyo, ang Naga Ngonian. Naga Ngonian. Kada Sabado, alas 10:30 nin pagkaaga. Kaiba, sinda kakamping Allen Riondaga, asin kakamping Nick Motos. Ang Naga Ngonian. Agosto 18, deklaradong holiday. Mga aktibidades sa Jesse Roberedo Day, ibiniklad, kan Ceppio. Digdi sa Ciudad ni Naga, deklarado na kan Malacanang bilang special non-working day ang Aldao nin Martes, ika-18 kan Agosto 2015. Base man sa Proklamasyon Order Number 1103 na permado ni Executive Secretary Paquito Choa, base man sa kasuguan ni Presidente Benigno Aquino III. Marumdum na nagpadara ni surat si Alcalde John Bongat kay Presidente Pinoy manungod sa siring na katuyuhan as nagpasar man nin resolusyon ang sangguniang panlungsod.
pig forward naman sa office ni Pinoy through Congressman Lenny Roberedo. Katakod kay ni, ibiniklad na sa publiko ni Mr. Alan Riondanga, pamayok ang City Vets Protocol and Public Information Office o Ceppio ang mga aktibidades para sa Jesse Roberedo Day. Di po sa Naga, duwang aldaw as ito pong pigisibutan, August 17 na sin August 18. August 17 na po mapuon ang aktibidad sa paagi ng bloodletting activity sa PSO Training Center. Pag turnover po kan mga sewing machines, sige po taman pag alas 10:30 din pagkaaga sa may Naga City People's Hall. Asin po may essay writing contest sa tuya pong mga taga DepEd, ang mga estudyante halos sa lain-lain na eskwelahan sa Naga, naigibuon po sa SM at DPT Center. Pag alas 6:30 po nin pagka Banggi, gigibuhan naman po itong Neon Night Run. Although po si pangaran ka Neon Night Chinelas Run, pinag-iinkiman na po ang gabos sa magsapatos. Si pangaran lang po ini, pero para po ma-ensure si security and safety kasi tuya pong mga partisipantes, pinag-i-encourage po na dapat nakasapatos manggiraray. Mapuon po ni sa Eternal Gardens, asin matapos sa Plaza Quezon, kung saan po sarong konsyerto man ang igibuho na may titulong Jess Mabalos Concert. Sa August 18 po, na kung saan ini po pinagdeklara na holiday kan Malacanang, sa pagi po ang Proclamation 1103. Ang sa po mga aktibidades sa iyo mga minasunod, primero po may fun bike pag 6:30 in the morning. Iyan po mapuon sa Jesse Roberedo Coliseum, asin matapos sa Eternal Gardens. Ini po 25 kilometer bike sa interong Ciudad ng Naga. Pag alas 8 po ng pagkaaga, gigibuhon man po ang misa ng paggirumdom duman po sa Eternal Gardens. Asin po gigibuhon ang wreath-laying ceremony pagkatapos kan misa. Pagkatapos po ang wreath-laying ceremony, mga around 10 o'clock po in the morning, gigibuhon ta naman po ang Chinelas Walk, gabos sa mga partisipantes. Ini po mapuon sa Eternal Gardens, pasiring po di sa City Hall, kung saan po may sarong programa na ipipreparar sa tuya pong gobyerno lokal. Ini po si Tribute to Jesse. At the same time po yun naman si Town Hall Meeting. Pag alas 4 po ng pagkahapon, gigibuhon man po ang anibersaryo kan Naga City Urban Poor Federation Incorporated. Naaram ta po baga ang saruman sa nagparasibot sa Urban Poor Affairs, yung man si dating sekretaryo asin dating alkalde Jesse Roberedo. Mientras tanto, dapit sa mga bareta na maabot si Presidente Pinoy asin sa iyang gabinete. May informasyon po kita na may posibilidad na mag-abot ang sa pong presidente, Benigno Simeon Aquino III, digdi po sa Naga para po makisumaro sa mga aktibidades, asin po ang mga miyembro ng gabinete. Alagad hanggang po niya pinaghahanap ang konfirmasyon. Iniimbitaran ng publiko na makisumaro sa mga aktibidades asin seremonya kan Jesse Roberedo Day. Para sa Naga Ngonian News, Jeff Achas. Naga napiling regional champion sa Population and Development, onra, itinao sa Ciudad. Ang Ciudad Naga nakaresibi na naman in onra dapit man sa Population and Development. Si Alcalde Jan Bongat ang mismong nagkonfirmar sa Naga Ngonian News dapit digdi. Ini ang Salas Award sa Population and Development na kung saan recognisar ang Naga as regional champion on population and development. Ninhuli sa mga espersos kan gobyerno lokal kan syudad manungod sa responsible parenthood, sabihin ay kung paano mas ma-manage ang mga pamilya at mga kamagurangan. Mientras tanto, ipinagpahayag man ni Teresita Baby del Castillo, ang City Population and Nutrition Officer, na igwanin mga basehan sa pagkakapili kan syudad kan Rafael M. Salas Population and Development Award City Category na sa iyang pinagresibi kan aldaw nin Biyernes. Iniduman sa Population Commission sa Ciudad kan Legazpi. Ang inot kaning basis is igwa kita ning konkretong programa pag-abot sa population and development.
na suportado ni Mayor Jan Bongat, pati kang siyempre kung may mga plano, programa, dapat igwang corresponding budget. So yan ang naka tao sa tuya ning apod kay ni points para manggana kita. Ang programa asin pagpapakusog ka nutrisyon sa 27 barangay kang Naga ang sarupa sa pinagtatawanan nin importansya kan opisina. Igwa kita sa igwa kitang pigmiminti na barangay nutrition, barangay service point officers sa 27 barangay nakatabang ta pag-implementar kang programa. Araw po kang igwa kitang usapan series na inaapod na iba-ibang klase ni na involve ang mga buntis, mga kalalakihan na papabot sa enda kung ano ka-importante ang responsible parenting. Tanganing mamantinir ang pagiging numero 1 kan opisina ipinagpahayag ni Del Castillo na mas ipagpapadagos paninda ang mga programa lalo na sa mga kamagurangan, mga kaakian asin kalalakihan sa syudad, arog kan pag-ataman sa mga bados, marriage counseling, pagtaong importansya sa mga teenage pregnant mother, U4U program sa mga estudyante, katropa o grupo ng mga kalalakihan na igwanin pagmakulog sa pamilya asin iba pa. Para sa Naga Ngonian News, Myra Revilla. Pagbilog kan Happy Youth Movement sa Naga, nagpapadagos. Padagos ang pangapudan kan lokal na gobyerno sa mga out-of-school youth kan syudad na mag-ayon sa Happy Youth Movement in Naga o HYM. Inisarong programa na nagtataong oportunidad as nagigiya sa mga out-of-school youth para naman sa saindang ikararahay. Anhim igwang tulong pilar sa laog kan programa na iyoan balik eskwela, discovery of talents as in an community service. Sa entrevista sa kagtulod kan programa na si Alcalde John Bongat, sa iyang pigheras ang mangyayaring mass enrollment sa maabot na Agosto 16. Sa August 21, Ninoy Aquino Day Bagayan, magkakaigwa kita saro sa mga aktibidades na garo gigibon taman para matawan onra ang aldaw na yan. Itong mass enrollment kan mga miyembros kang Happy Youth Movement in Naga, ang mga miyembros kani itong big paralita, itong out of school youth, tapos unemployed between 15 to 30 years of age. Bigwa kita mga available scholarship na hali sa gobyerno lokal kan syudad, steering man hali sa DSWD, tapos sa TESDA, tapos sa iba pang mga sources. So sila mapili duman sa mga kurso, mga trainings, enot kang ALS DepEd, tapos kang pagbakong high school graduate, tapos pag high school graduate itong mga competencies, training sa NC1, NC2, NC3 na libre at the expense of the city government and the concerned national government agencies. Ini ginigibo ta para mayong mawalat ng mga jóvenes sa edad na 15 to 30, dapat igwa sindang capacity building na nangyayari sa inda. Dagdag pa ni Alcalde Bongat, magkakaigwaman sindang youth camp sa maabot na Agosto 22 hasta 23 sa Barangay Panikwason na mataong skills training as in leadership seminar sa mga partisipantes. Para sa Naga Ngonian News, John Reese. Mga pulis nagpasairarom sa training workshop, dapit sa prosekusyon asin aprehensyon nin mga durugista. Ang mga pulis Naga ang nag-atindir nin training workshop manunungod sa prosekusyon asin aprehensyon kan mga sospek sa illegal na droga. Inibase man sa resolusyon na ipinasar kan Peace and Order Council o POC. Sigon kay Vice Alcalde Nelson Ligacion, ang karahayan po kainin hulit mismong si mga huwes kan Regional Trial Court through the Executive Judge, the Honorable Valentin Pura, nakasabi po sa muya kan pangangaipo kan siring na training to ensure successful prosecution of cases filed in court for violation of RA 9165. Sa paagi kan training na ini, makakanood ang mga pulis kan tamang paagi, tanganing ang mga nadadakop na sospek sa illegal na droga, ang masaangatan nin kaso, asin mataunan nin pinalidad. Para sa Naga Ngonian News, Jeff Achas. Mas pusog na Anti-Drug Abuse Council, suhestyon kan PIDEA.
Ang pagpapakusog kan Anti-Drug Abuse Council. Lalo na sa mga barangay, iyo ansaro sa mga paagi tanganing mabawasan ang insidente kan paggamit ng droga sa lugar. Iniin ay pinagtaong suwestyon kan PDEA kan magkaigwan in workshop seminar sa mga operatiba kan Philippine National Police kan nagtalikod na aldaw nin Huwebes. Sigun man ki PDEA Regional Director sa pakikipag-ulay kan Naga Ngonian News. Purpose po ng workshop na to is yun nga unite yung mga law enforcement units. Then maganda po kasi nandito yung mga judges natin, mga prosecutor, then yung LGU para yun nga po pag-usapan kung paano magandang i-address yung problema sa drugs. Sa amin po ang palaging sinasuggest namin sa ating mga ibang stakeholders is yung pag-create nga po ng Anti-Drug Abuse Council yung para i-address yung problem sa barangay. Mientras tanto sa ginibong workshop, dapit man sa prosekusyon as in apprehension kan mga suspect na nagbalga sa Republic Act 9165 o Dangerous Drugs Act, nagdeliver kan sa iyang mensahe si Alcalde John Bongat as in ipinagpaliwanag kung ano ang mga rasones sa piskalya pa sana na didismiss na ang mga drug cases na ipinagsaangat kan mga pulis. Si Vice Mayor Nelson Ligacion ang nagpaliwanag kung ano ang importansya kan workshop. Sa entrevista kan Naga Ngonian News, igwanin dagdag na pahayag si City Director Narciso Damaso Domingo kan NCPO. Napakalaking tulong po para sa Naga City Police. Dahil nga po, this time ay iwasan natin na ma-dismiss o may sapuera yung mga i-file nating mga kaso about illegal drugs. Para sa Naga Ngonian News, Myra Revilla. Ciudad ni Naga sa liderato ni Mayor John Bongat. Pigbisto kan DSWD na igwang pinakamatibay na Educare Center sa Interong Pilipinas kan 2011. Hall of Fame awardee sa Nutrition kang 2012. Kontrolado ang 21% kan gabos na investments sa Interong Bicolandia poon kang 2013. Pigdeklarar kan Business Process Association of the Philippines kan 2013 nasaro sa 10 Next Wave Cities kaya nagralaogan sa syudad ang mga darkulang call centers siring kang IBM, Concentrix, Asin Stellar. Pinaurog ang agrikultura dalan tanganing maging National Corn Achiever ang Naga kan 2013 as in 2014. Pinapusog ang edukasyon kaya kan 2014 pigbisto kita bilang ikadua sa igwang pinakalangkaw na literacy programs na nagpatibay sa kapasidad kan lambang na genyo. Number 1 in government efficiency and one of 3 most competitive cities in the country as adjudged by the National Competitiveness Council of the Philippines. Asin ngunyan, ang Naga iyon may pinakadakulang ingreso sa Bicolandia sigun sa BLGF, enjoying a runaway 44% share in the total revenues of all cities in the region. And on top of all this, the city of Naga is one of the 10 least interdependent cities in the Philippines. Sa satuyang pagtarabangan, ang tibay kanagenyo mapadagos-dagos pa. Ipadagos na po! Ini si Mayor John Bongat, ang tiwala nindo, tigmamakulgan ko. Sa tuyang pag-urulayan, ang mga proyekto kang syudad. Sa tuyang tukaron, ang mga impormasyong pangkauswagan. Sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa. Kan lambang na genyo, ang Naga Ngonian. Naga Ngonian. Kada Sabado, alas 10:30 nin pagkaaga. Kaiba, sinda kakamping Allen Riondaga, asin kakamping Nick Motos. Ang Naga Ngonian.